Didok Adonai matu si Musa, sadanari do pe uhumi pagooku tu Fir'aun dogo tu Mesir, dungi loasona mahamu lao siani, dada asa loasona sudena, lam oca-ocarona do samu siani. Atong dok matu pinggul ni bangsoi, asa dipangido be bawa, dohot bagu-bagu sian ale-alena be aka uda-uda perak do uda-uda siri. Dungi disosoi Adonai hian halak misik magasiroha di bangsoi. Si Musa pe halak na sangap situtudo di tanah Mesir di ida akan na poso ni Fir'aun. Di ida akan na poso ni Fir'aun di ida na tokopi. Dungi ni na si Musa ma songono do hata ni Adonai maghira tonga bongin. Ruag mau ubodus tonga-tonga ni Mesir. Jadi mate ma nasa buah baju ni tanah. Jadi mate mana sebuah baju ditaruh Mesir, sebuah baju ni Fir'aun, na hudu di habang sana hian, godi buah baju ni hatoban, baru-baru na dipuli ni pedudaan do sude buah baju ni pinahan. Jadi masa mangguk badak di sadok tanu Mesir, na sorung mah songoni na sailaun, nang surut pe, alayanggo di sude halak Israel, dang mahua nanggo biang nasada, songoni jol ma, go di pinahan, asal mutadahamu pamelok ni Adonai di halak Israel sian Mesir. Dungi tuat masalu akan na posongon tuma petau cala sobau nasida mau patok uang maho dohot satok bangso na satu ho dung sapu songoni uang mau. Jadi uang masih Musa sial dabong ni Fir'aun piri-pirion situ tu. Alainin Adonai hian matu si Musa dang tagawon tangi honon Fir'aun hau. Asa tung tokop halongangan akasi baenoku di tanah Mesir. Jadi nunga di ben si Musa dohot si. Jadi nunga di ben si Musa dohot si Aaron sudi aka halongangan on di coloni Fir'aun. Alai di patarang Adonai do rohani Fir'aun. Kabedang di luas hala Israel lao sian tanona.